YTF long live. Bikash Debbarma thu thu. Tiprasa neta rok Apurbo Jamatia hai hai. Chwng tini Hejamara block o deputation rina thang tongmani karon hwnkhe amono je chini jara prokrito je beneficiary borok maya wngwi tongbaikha, je borok rok old age bata, bidoba bata rok je borok rok mana nangmani borok maya wngwi tongkha, borokni bagwino tini chwng Hejamara block BDO ni thani deputation je jara kubui kubui no mana nangsugwi tongkha, borok mana nangnai, a dabi no twi no chwng tini Hejamara block deputation rinani thangwi tongo. Kaibwswk dabi no tei no? Chini total dabi o jaga atta moto tongo, haiphano chini main dabi hwnkhe abono chwng je prokrito je borok nangwi tongo, benefit nangwi tongo, sorkari je beneficiary wngnani nango, a borok rok mayawi jara kaisa rajnitik bodol ni supporter borok manwi tongbaikha. Je borok rok ni nogo building tongo, nok tongo, borok nok manwi tongbaikha, omo hai wngwi tongo. Aboni bagwi chwng tini block o BDO ni thani chini deputation omono je borok nangkugwi tongo, bono chwng rinani wngthung jekunu sorkari benefit. Aboni pore bo chini Hejamara block ni amchaio je lama, twi, current rokni je problem wngwi tongo, aborokno twino chini Hejamara block o deputation chwng rinani thangwi tongo. Hambai. Tini deputation hwnkhe chini oro Hejamara block o, karon ki chwng nugwi tongo, thanai salrogo chini oro je block tongmani, o block ni bisingo je nangkuknai borok, je nangkuknai lukurok, chini Tiprasa dophani lukurok, kunu select wngya, beneficiary list o bung kwrwi, je ruling party ni je neta rok ba leader rok, bong bung twima joto kisu beneficiary list ba jekunu manthai sotwi bata sata hindi joto kisu kogo ba jekunu samung. Chwng je chini MLA tongmani o amchaini bini kok khnajakya ba je nangkuknai borokno rwna muchungmani je bata ba jekunu beneficiary manwi rok omorok manya. Hwnkhe thani salobo chwng haikheno deputation kotor khe rwkha. Tabuk tini bo haikheno rwi tongo. Ebong tini bo kok khnaya khe chwng bwskang salo khe block o tala rwsnai. Obo tini bo chwng kotor khe protest khai tongo. Ebong agami dino khainai. Hopefully chini o deputation bisingtwi borok